Дыууӕ азы Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусынц Нарты кадджыты энциклопеди ныффыссын ӕмӕ йӕ ныммыхуыр кӕныныл. Проектыл канд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ахуыргӕндтӕ нӕ архайынц, фӕлӕ Уӕрӕсейы иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Чиныг рухс кӕд фендзӕн ӕмӕ дзы цы уыдзӕн, уый базоныныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Стайӕм азты историкон наукӕты доктор Цыбырты Людвигмӕ фӕзынд этнографион дзырдуат саразыны фӕндон. Уыцы хъуыды Абайты Васойы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Йӕ саразынӕн бахъуыд 10 азы. Ахӕм энциклопеди ирон адӕмӕй уӕлдай никӕмӕ ис. Энциклопеди куы сарӕзтой, уӕд та райдыдта Нарты кадджыты энциклопедийыл кусын. Собственно говоря, все его книги последних лет, они... Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕстаг азты Цыбырты Людвиг цы чингуытыл бакуыста, уыдонӕн сӕ сӕйраг нысаниуӕг у ирон монон культурӕйы рӕзтыл бакусын. Ныртӕккӕ кусы Нарты кадджыты энциклопедийыл. Уыцы проект тынг ахсджиаг у. Людвиджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы энциклопедийӕн стыр ахадындзинад уыдзӕн. Бакӕсӕн дзы уыдзӕн алыхуызон цымыдисаг информаци, ӕрмӕджытӕ та уыдзысты алфавитмӕ гӕсгӕ мыхуыргонд. Фыст дзы уыдзысты кадӕггӕнджыты тыххӕй ӕрмӕджытӕ, суанг ма дзы чи цал кадӕджы радзырдта, уый дӕр. Энциклопеди уыдзӕн нывӕфтыд. Спайда кӕндзысты Тугъанты Махарбег Нарты кадджытӕм гӕсгӕ цы нывтӕ скодта, уыдонӕй. Уымӕй уӕлдай ма чиныгӕн иллюстрацитӕ скӕндзысты нӕ республикӕйы зындгонд нывгӕнджытӕ. Бирӕ алыгъуызон фарстатӕ Нарты эпосимӕ баст. Цӕвиттон ахӕм статья Евгений «Гигиена нартов», демография нартовского общества, сӕ демографион ситуаци куыд уыдис иуылдӕр, антропонимия, хӕусы нӕмттӕн сӕ райхъуызӕнтӕ чи уыдысты иуылдӕр, Нарт эпос ирон адӕмы царды куыд зындысты, ӕви адӕмы царды мидӕг куыд зындысты, Нарт эпосы куыд разынди ирон литературӕйы, Нарт эпосӕн йе взагмӕ йӕ стиль цы взагӕй фыст сты, уыдонӕн дӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хъыгагӕн, Нарты кадджытыл биноныгӕй чи бакуса, ахӕм ахуыргондтӕ Ирыстоны бирӕ не сты. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институт ӕххуысмӕ расидт Уӕрӕсейы иннӕ регионты ахуыргӕндтӕм. Дыууӕ азы дӕргъы 40 наукон кусӕджы сӕ сӕргъы Цыбырты Людвиг афтӕмӕй кусынц Нарты кадджыты энциклопеди саразын ӕмӕ ныммыхуыр кӕныныл. Гӕнӕн ис ӕмӕ ног аз сӕ къухы бафта. Ӕрмӕджытӕ фагӕй фылдӕр стыр ӕххуыс ын сты Жорж Дюмезилы, Абайты Васойы, Джыккайты Шамилы ӕмӕ Хӕмыцаты Тамарӕйы ӕрмӕджытӕ. Цыбырты Людвигы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕстӕ цы куыстытӕ ныууагътой, уыдон канд этнографийы ахуыр кӕнынӕн ахъаз не сты, фӕлӕ ма фольклорӕн дӕр. Уӕвгӕ стыр хӕзна сты. Энциклопедийӕн та фидар бындур. Мы стараемся всесторонне охватить. Фӕнды мӕ Нарты кадджыты тыххӕй бӕстон ӕрдзурын. Ис дзы бирӕ бӕрӕгзонӕн информаци. Чиныг энциклопедийы хуызӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн. 200 азмӕ Нарты кадджыты тыххӕй цыдӕриддӕр ӕрмӕг ис, уый йӕм бахӕсдзыстӕм. Ахӕм энциклопедийы фӕрцы ирон адӕм нӕ ӕнӕмӕлгӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ фылдӕр ӕргом аздахдзысты. Чи зоны ӕмӕ ахуырадон программӕты Нарты кадджытӕ ахуыр кӕнынӕн фылдӕр сахӕттӕ уыдзӕн. Ирыстоны та Нарты бӕрӕгбон фӕзына. Ахуыргӕндтӕ ууыл сӕ зӕрдӕ тынг дарынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.